Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwana President, ina zinthu mothamangira nthawi, mundilole ndipereke program kwa Secretary General agwira ntchito ziwiri zitatu adzakhaso ndi ulemu wakupemphani kuti mwachita address anthu akuno kuno ku Lilongwe site Mtandire maina ana sita masiku ana. Bwana President, pepani Mtandire aliyese tsanja pamwamba imeneyo ndiye Chilima Mpunga kwacha Dr. CHAKWERA CHAKWERA George Zulu njati ya mphongo. Bwana President, pamodzi ndi First Lady, mumve kuti mwalandiridwa kuno ku Mtandire kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu wana First Lady, maulemu akhale mchimake osaiwala gogonjewa. A President, kuno mwafika ndikumene adakuika ndi pa number 1. Anthu amene adakuvoterani 2019 adavoterani, 2020 adavoterani. Anthu akunowa amafuna chitukuko. Tere mene mwango manga Miseu mwapondapa fa 2020 Miseu dali wafumbiu. Miseu mwamanga ndi inuyo. Kuchoka apa kafika pa spearhead baja anthu awawa ali maso akuona chimseu chimene mukutani inuyo mukumanga. Kuchoka pa crossroads mpaka na ku 25 udali Miseu womvetsa chisoni. Koma inuyo CHAKWERA mumanga Miseu wapamwamba. Anthu awa akachoka pano akafika paja pa crossroads akuona Miseu folo ipita souku kafika mpaka na kukanengo. Bwana akalowa town pa parliament aona Miseu uku magali moto atatu ukuswa atatu. Kuchoka pa 25 mpaka na kukanengo Miseu. Kucha ku 23 Miseu. Kwa senti mpaka na kusungwi Miseu. Bwana mwatipanikiza. A President, timadidi nene ngati kuli anthu otsekuka maso ochangamuka ndi Mtandiretu basi. Wina wangomva kuti mene mumanga Miseu muutenganso Miseu kuchotsa kuja fika kwa Ntsiriza kuti kwa Ntsiriza kuja kubwera sotala ngati iye ukatenga ka gredala hadi kumapala. Inu mufuna Miseu wafumbi kuno. Kodi amene wamanga Miseu watala angakanika umanga Miseu uja. Wachotsa Miseu ku crossroads angakanike kumanga Miseu uja. Tamuze neba kuti mulekeleni CHAKWERA. Kwacha bwana, pakuti Mulungu sala kuitsa. Inu mudafuna ntchito iyi 2014 ambuye adati dikirani kaye kumpatsa pita Mutharika kanthawi. Ampatsa pita Mutharika kanthawi akuona kuti iyi dziko lawonongeka acha obino akungophedwa. Kumpatsa pita Mutharika kanthawi akadanda anthu njala akuti ine ukadye ndi ziwala ndi mbewa. Kumpatsa pita Mutharika kanthawi olonse umodzi kulilongosa tani kodi osa. Kumpatsa kanthawi adangokazira Miseu kuchoka pa senti pa 18 ku 25 kungozira kungotamya zisiki Miseu wose watani kodi wati. Bwana anakuikani pamenepo ndi Mulungu. Mabodza a DPP, mabodza anthu otsutsa sanga kuchotseni pa mpando. Your Excellency, mudanena kuti yayi anthu ena kumakhala nkumakoza ziwembu kumadulitsa dala zinthu kuti Amalawi adzimva kuwawa. Lero taona simenti ndo anafika 50,000.
Mwangolamula Mumba, striker, engineer, running mate, Mumba, iwe, tapita ku Zambia, simenti kwa landela, wafika 25,000 kwacha. Bwana, anthu amabisa shuka, akuti anthu awavutike, akavutika, akwiye, asaka kuvotele ninu. Mumba, wangolowa mma workshop, kudutsa shuka, nkutani kodi, utuluka. Bwana, ine nduwauza anthu awa, komanso amamva, apolisi, agwira madramu apetulo, akuoloka nyanja, akupita ku Mozambique. Fuel amene uja, amachipa kuno, amatula ku Mozambique. Amachipa kuno, amatula ku Zambia. Amachipa kuno, amatula ku Tanzania. Tuvomera zinthu zakwera mtengo. Koma kunali global crisis, ngakhale maiko enawo zinthu sizikutani kodi sizuyenda. Chimene timanyadira ife simdatisiye. Taonani anthu awawawa chimene akufuna ndi business. Mwasandutsa nifi, tamverani, mwasandutsa nifi kuti ikhale bank. Chifukwa pakali pano nifi amapindula ndi wochepa. Amabwera koma anthu amapita wochepa. Inu yongati pangolini mwangonena kuti nifi ukhale banki, anthu azibwera ochuluka achitani kodi achitandizika. Komanso chandisangalatsa bwana, Miseu muikayi simuikatu yopanda quality ayi. Mukandiza kutsogolo. Pokandiza kutsogoloso ndiye munanena kuti Amalawi taonani mtundu. Mwana akafika zaka 18-20 achite business mpamba alibe. Apite ku university makolo kanika. Ndiye inu munati ndifuna ntenge ndalama, ndi mwana akabadwa tizichita deposit ku bank. Zizipanga chiongola dzanja. Akadzafika zaka 18 atakula ali ndi zosoweka zochuluka, mwana ameneyo adzatenge ndalama zake zija. Lero DPP atembenuza nkhani akuti chakwera akuti mwana akabadwa adzigogoda nkukupatsani 500,000. Munanenera kuti zimenezo? Investment policy imene mwayang'ana inu njonena kuti mwana akabadwa makolo pamodzi ndi utsogoleri wanu muziganiza za kutsogolo. Mwana uja akamadzafika zaka 18 asasakhala otani kodi inu pa zaka 18 zikubwerazo simudzakhala president wa dziko lino, koma mukuganiza zakuchani kodi zakutsogolo. Mumakonda Malawi, mumatikonda tonse, mumafuna dziko lizipita pachani kodi patsogolo. Chimenecho chimene anthu akuno akuti akuvoterani pa 16 September pakubwera apa. Bwana, pano pali ayawo, pali atumbuka, pali angoni, pali alomwe, pali achewa, tingoti pali Malawi aliyense. Muulamuliro wanu simunasankheko kuti ine ndikhala patron wa alomwe, ndikhala patron wa achewa, inu mmakhala wina aliyense. Pompa munabwera pompano pa Chilimampunga, munakhazikitsa umodzi day kuti mitundu yonse tibwera pachani kodi pamodzi. Enawa amatenga mtundu umodzi. Achewa kamakumana osabwera, ayawa kamakumana osabwera, angona kamakumana kumteto kapena kunshangano osataniko osapitako. Munaonetsapo inu temu yapitayo mudatenga running mate kuchokera kuja kuchikwawa sidikimia Nsilamu koma okonda dziko la Malawi. Mzimu wake uzutsa mchani kodi muntendere. Ulendo wino mudatenga Saulo Chilima wochoka pa Mceu, mzimu wake uzutsa mchani kodi muntendere. Lero mwakatenga striker number 1 engineer Vidumbiko Mumba kuchokera kuchani kodi kumpoto. Mwapangiranji zimenezo ndi moyo wanu. Chipani cha DPP chidachita kulengeza kuti kumpoto sadzatenga kochani kodi mtsogolero. Mwatine ndiudabwa ndi anthu akumpoto amene amachichirika ndi chipani cha DPP. Ndiudabwa nanu kwambiri. Koma ndanena kale tapempha azibusa kumene kuja kuti akuyikeni m'machani anthu inu m'mapemphero. Chipani chimene chidakhazikitsa quota system kumpoto ndi DPP. Chipani chimene chidapha anthu 21 kumpoto ndi DPP. Chipani chimene chidayambeko Miseu uchamwayamba wakalonga mpaka na palumbazi ndi DPP. Inu mupanga zazikulu kumpoto. Makonda anthu akumpoto, akumangochi, akuzomba, akunsanje, palipose mapereka chitukuko. Mulungu adzikudalitsani. Kuno kuti zinthu zitheke,
a president anali ni mwana wolimba bwana koswese nenali ayikulu imachoka kuno mpaka na kwaka ndikole mpaka na kunsika koma ife timati nangati tani koma nchati ya mphongo kose kwa matani kodi amayesetsa olo kuja munapita kwa chinsapo MP wakanali ndani kodi yemwe ameke atakhala pansi ali yayi George Zulu dera la tani lakula tikudulireko mwana uyu ndi njati ya mphongo Chitsulo Katundu olimbana ndi George Zulu akungotaya chani kodi nthawi olimbana ndi George Zulu akungotaya chani kodi nthawi mwana uyu ndi Katundu ngati amakwanitsa ku 36 ngati amakwanitsa kwa chinsapo nde pano Msiriza ndi Mtandire akakanike tala uyu kuti abwere adapempha nali ndani madzi aja omangolumikisa kuti abwere adapempha nali ndani akayiperero George Zulu enawa kunoko amakuganizirani ndi angati mankonda dzanja mwamba sali eka tabwera ali ndi gift sigoneka wadi kansala gift komanso Brian Campbell Mtandire wodi awa kutengana ndi George Zulu apa chakwera Mtandire akhala chimodzimodzi Msiriza akhala chimodzimodzi segulani maso enawa ndi akatakwe ndi achani enawa akatakwe omabwera pa ukwatipoka pa maliro osatani kodi osabwera George ndakuchitira kale campaign 1 minute only nthawi yapita Zanja mwamba zose zanja mwamba kwacha Dolaza CHAKWERA manja wili dose geto Titan president takulanda ni manja wili kuno kugeto kuno kuntandire Msiriza kuswese ama yaku nyumba takulandirani asera jeno ati atu asinyo tenjeo ni mafumu onse amayi ndabambo tinankwaza mbili bwana inazanga kuthokoza basi namba wanu thokoza zakuti mutatimangira Miseu matimalizira mwatipatsalo Miseu uchamangoti uchatilephera amatasi SG Miseu meno chawu ndikuchoka pamati pamboni pachimwala pamboni ukafika pa Piasani Miseu meno bwana mwatipatsa ziko kwambiri bwana Miseu meno uli mthumba tamba kwambirana kale ndi anthu kutakoza bwanji nyumba zili pafupipafupi ndimafuna ndipemphe apa tachoka apa bwana ukangotha Miseu menewo tufatika mangeso tala ukalumikizana ndi umenewo tikatera kulondola sekula bwana takatha ndi bwana apo pali chimbalame CCP timafanso tikangomangaso ukatukula pa chilimbe CCP pa Piasani tikatera kuno tasekula bwana atiye anakamba za magetsi mwatipatsa magetsi yatulumikiza maulere koma mapolo akuchepa bwana timafamu tonjezere matransformer ena amenewo kuti anthu konsoku alumikize madzi aja bwana mnatipatsa olumikiza maulere kuno anthu analumikiza kuno koma madera ena tikufuna mapaipi akuluakulu kuti madzi onse atani afike kumeneko agogo anakamba za njala ndizoona bwana kuno chimanga mnatipatsako mpunga mnatipatsako vuto ndi anthu amene amagawa bwana anthu amenewo amapezeka ena nyumba imodzi matumba 10 20 ulendo uno anthu agwirizana sa amene onse saupeza mpando kuno bwana pomaliza bwana constituency development fund ja bwana mnalipasa component yolipirana school fees kunoku bwana temu ya time chaka cha skuluji taipirana kwana 210 ndima challenge bwana I'm the biggest number mende kulipirana basale yochuluka imeneyo achimwendoso ni mboni kulibeso MP akulipirana ochuluka ngati kunoku a president mema tonjezera CTF icha tapangakale masamu athu
tilipilana kunoku osachepera 600 kuyambira mwezi wa mawa. Ndeni mafanda auza anthu awa kalembera wanaucha wayambika, mayeso 8 atuluka, tipezeni aname akhoza pita masole school form 1 form 2 form 3 form 4 school za boma, tipezeni nawo kalembe kuti ayambe school mwezi wa mawa. Pomaliza bwana, anthu awa kunoku ntchito zanu anenetsa kuti akuvoterani. Mwatimangira nyumba za polisi apo 47. Tini malo pantamaliwiro, mwatipatsa malo anthu nake ndi awa kuti mangirapo chipatala chachikulu choyimira kuno. Awa pali zambiri zonsezo anthu akuti zivutesitani inu tuvoterani pa 16 September. Bwana mawa amenewo ndikufuna zabwino zonse. Koma tonse manja mwamba amene votera chakwera. Ambuya udalitseni. I love you, our president. Thank you. Zikomo kwambiri. Voti akutsegula 6 koloko. Voti akutsegula 6 koloko. Akutseka 4 koloko. Nyani osamulekera munda. Awosalola asopita Mutharika kaya madinda anuja kuti alamulire. Pangolini ndiye mweyo. A president tipatseni moni masana wanu. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Zikomo. Kwacha! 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 Komaso Mtandire Mtiliza constituency nkawawa wana. Asinyo Chief Njewa kumachenga headquarters. Ndima Sinyo Chief mulipano maga amasumba nkunda mwagundizana nawowa. Ndima fumu wonse mulandire ulemu wanu. Zikomo chifukwa chobwera pano. Akuluakulu kuchipani Chimwendo ndi anzawo nduna zonse. Zikomo. Kuno kuli mnyamata kuti George Zulu. Nanga mukayikanso za yeyo. Ndipo ali na nyamata zake awiri. Wina ayimirire kuno, wina ayimirire kuchigoneka. Ngati makansala. Mota amene wakayike. Mwavotera atwadi. Nanga nchirufusa so kuti mvotera ndani president? Mvotera nda agogo namva. Mwamvanso anthu anu akutena kuti alichusintha maganizo. Kampeni ya 2020 tidatsetsekera pa malo awa. Koma chifukwa cha voti yanu imene ija ndi imene athandiza kuti lero tikhale ni msewu olimba pano. Ananena za umodzi tidakhazikitsira pomwepa. Chifukwa muno ni mtakomana chichewa cha iya. Chifukwa uyu samvetsa za capital city ndiye kuti wasankha kusazindikira. Mu capital city mumapezeka vanthu va dziko lonse la dziko limenero. Mumapezekanso vanthu amayiko vena amene amatumiza akazembe wawo kukakhala ku capital loko. Ndiye tikamachita chitukuko cha capital city wina nkumagenza kuti tikuchita chitukuko chathu ayiwa sakumvetsa sadziwanso mmene ziyenera kukhalira. Koma kwake Chakwera alibe tsankho. Chakwera alibe mangawa ni munthu ayi. Nchifukwa chake ife tikukondwera kuti kuno lero tikhoza kumalankhula molimba mtima
kuti zimene mudavotera simdataye voti yanu pachabe. Ndipo ndi nchikhulupiriro kuti voti mwanena kuti mkaponyayi pa 16 September masabata 3 atsalawa simkaponyaso pachabe. Chifukwa chiluko chimene tayambachi tifuna tichipititse patsogolo koma mwamphamvu ndi mwaliwiro. Tufuna zinthu zolimba ndi zokhalitsa. Gogo kumudzi wa Mizu mdziwako ndapitako ndakhalapo nthawi zina ndabwera na alendo wochoka ku Brazil, koma mpofunika tikonze cholinga tunchakuti mudzi usapezeke wopanda madzi aukhondo, wopanda magetsi kulikonseko. Ndipo kumudzi kuti kamalima kuti zinthu tidyetse tauni, chifukwa kuno kuti zipezeke zinthu nkuti kumudzi konso zapezeka. Koma chifukwa cha ng'amba njala kumudzi njala mtauni, ndiye mpofunikadi kuti manambalawo azonjezeka. Koma MP wathu ndi munthu woona mtima, chifukwa wanena poyera kuti thandizo likafika wena woyipa mtima amaphangira. Chimodzimodzi zijananena kuti nthawi zina Amalawi sitikukondana kumakweza zinthu daladala ncholinga chakuti wina kukacha angokhali utukwana chakwera, angokhali utukwana boma, koma zili zinthu zochita kupangana kuti Amalawi akamazunzika mkwiyo wawo ukakwera ndiye kuti boma ili latha. Boma ili silidathe silitanso tipitiriza. Tukugwirizana bana? Chifukwa chake tifuna kuti ngakhale wopereka ngongolewa tiwapatse nyonga zina, chifukwa ikakhala banki tsopano ikhala ndalama za nkhaninkhani, komanso wena azikiza mbankimo ndalama zoti tithandizira aliyense bizinesi ingachepe chotani kapena bizinesi ingakule chotani. Tikhale nzikhwaya zathu zochululenga tokha, tikhale mtsogolo lokhazikika lakuti achinyamatawa akhoza kukhala mchiyembekezo akamaona kutsogoloku. Tikhale ndi zinthu zakuti tauni ngati ino imene ndi capital city kulikonseko mmadera wonsewa chitukuko chimene tikuchiona tikafika kuma city center ako tichionenso kulikonseko kumene tikukhala. Chifukwa chake sitisiya tsopano tizilowanso mtimisewu ting'ono tomweti, chifukwa tifuna tilumikizanitse bwino tonse mayendedwe wathu ndi chikhalidwe chathu chikhale chikhalidwe chamakono. Kama mwanimvetsa menepo, chifukwa chake ine ndifuna ndigwirizane nawo azulu ndi makansala amene muwavoterewa kuti ndigwirana nawo manja, koma mpofunika tonsefe tikhalenso ndi mtima umodzi. Ndalama kayani angongoli ikaperekedwa siza ndale zakuti basi popeza ndamvotera siningabweze. Takhala tili kupereka ndalama za nkhaninkhani over 300 billion chifukwa choti anthu obweza akuchulukanso. Sizinachitikepo mbiri ya dziko lino, koma nkuyamba nchifukwa chake ndalamazo tsopano zikubwerekezeranso kwa anthu ena. Tilimbikire ulimi wa mtilira, madambo kumudziko kumachengaku, tichite zimenezi kuti anthu chakudya chipezeke mosavuta, zintchito zipezeke ndi maprojekti onsewa mosavuta. Komanso Amalawi tikhale mchiyembekezo chifukwa boma lino olo mulineneleza mtundu wanji, olo tuchakwera mtamnena olo tsiku lilonse 24/7 zimalowa uku zimatulukira uku, zikachuluka pamutupa nimamuuza Ambuye kuti chotsani katundu nisezetse iyeyo chifukwa amaseza katundu yense. Telezijane na mfumu pano agogo kumachita unena poyera tiupemphera tusala kudya umembekeza kuti mawuwa uve uchokera pakamwa pa mbusa, koma nudziwa kuti kumalawi kuno anthu alupemphera ndi kupembedzera na anthu osiyanasiyana.
afuna mtendere, afuna umodzi, safuna nkhondo, chifukwa nkhondo simanga mudzi ayi. Safuna ndale za mtopola, chifukwa keni manena kuti wena akakupuna ndala akukuyesani daladala. Mukapita kumachenga pakhomo pawo ndiye nkuyamba kumatu kwa ana mfumu, mudziwe kuti nduna zawo zikhoza kukukirani. Koma ife timanena kuti tifuna mtendere, tifuna pakhale umodzi, tifuna pakhale chiyanjano. Wotamidwa asamatamidwe munthu woyambitsa phokoso, azinamidwa munthu wokhazikitsa mtendere ni anthu onse. Tagwirizana bani? Ankufusensoni sujoma mphini yobwereza ndiye imawala imacha vadi inu uko komatu uko kuliguliso zede. Kodi mkuli pasikisini mkavotera nda? Nanga inu pasikisini mkavotera nda? Nanga uku mkavotera ndani pasikisini? Nanga MP mkavotera nda? Ni mwemwe ineso mmatero. Ambuya kudalitseni nonse ziko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.